Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlak channel in lunglawm in kan i don hna. November na 15 zanlei thawngchimnak cu kan on ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CNDF nih Tuibual sac sakhan cu an kah i sac ralhrang pawl nih jet fighter hna hmangin bomb an thlak. Hramhram in uknak lak a si hnuah sac ralkap minung 500 leng cu KIA sinah CDM an tuah. Luaikaw, Wallet le Madra ah sac ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung 17 an thi. Mawlamyine ah nu pakhat i telin PDF chungtel minung panga hna cu sac ralkap pawl nih an tlaih hna. Humili PDF nih ralhrang minung 70 tluk cu an thah hna timi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan luh hlan ah Lengcung Tlang channel ah hin nikhat ah vui hnih thawngchimnak kan neih caah like le share te zong in rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan neih caah ka YouTube te zong subscribe na kan tuahpiak rih lo a si ahcun subscribe te zong in rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Humlin ah PDF nih ralhrang 70 tluk cu an thah hna. Sagaing ramṭhen Humlin peng Pinkauh khua ah sac ralkap hna, SNA hriamtlai phu fonh hna le PDF karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung 70 hrawng cu an thi tiah Khatit Media nih cun a langhter. November ni 11 zan ah khan Humlin peng PDF ṭhithruainak tang i ummi Pinkauh khua ah sac ralhrang pawl le SNA hriamtlai phu hna nih rallam an va sial caah Humlin mipi ralkap phu hna le a dang ṭangṭi phu fonh hna he tiin kahdohnak a chuah hi a si tiah theih a si. Kahdohnak a chuah hnu November ni 13 zan suimilam 2 hrawngah ralhrang le SNA phu hna cu Humlin khua in hnu ah an kir tiah theih a si. November ni 11 ni ah kahdohnak a chuah hi a si. Sac ralkap pawl le SNA hna cu kanmah ukhruainak hmunhma a simi ah an rat caah kahdohnak a chuah hi a si. November ni 13 zan suimilam 2 hrawngah kahdohnak kan ngol. Kan theih khawh tawk ah sac ralhrang lei hin 70 in 80 karlak an thi ko lai tiah kan zumh. Sac ralkap le SNA pawl hna cu Pukoh khua ah an kil ṭhan tiah mipi hriamtlai bu pakhat nih cun a chim. Humalin peng chung i ummi Matmun khua zongah SNA he kahdohnak a rak chuak i khuami hna cu SNA phu pawl hna nih an ṭhawl dih hna caah i himnak hmun cio ah an zaam tiah theih a si. CNDF nih Tuibual sac sakhan an kah i sac ralhrang pawl hna nih jet fighter hmangin bomb an thlak. Nihin November ni 15 zingka ah khan Tuibual ah sac a ummi sac sakhan cu CNDF nih an kah i sac ralkap lei nih jet fighter hna hmangin bomb zong an thlak nain hliam an tuarmi a um le um lo kong cu thawngfiang theih khawh a si rih lo. CNDF Hualngo ram i ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun CNDF lei nih cun thawng a kan thanh ṭhan lo nain Tuibual le Saṭawm hi kanmah ramchung a si tikah khuami hna nih tuzing zinglei suimilam 7 hrawngah khan kan khua pawngkam ah kahdohnak a chuak tiah thawng a kan thanh. Jet fighter a ra i bomb zong a thlak. Aa hliammi an um le um lo fiang in kan thei rih lo. Saṭawm khua cu ralzaam dingin an i timtuah. CNDF lei nih zeihmanh a kan thanh rih lo caah zeitindah timhtuahnak kan ngei lai ti zong kan fiang rih lo tiah media ah a chim. Mawlamyine ah nu pakhat i tel in PDF chungtel minung panga hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Mon ramkulh Mawlamyine khua chungah zahan zan ah khan kahdohnak a chuah i ralhrang lei nih khinmi khuabawi fapa ralkap sinah thawngpetu le palik pakhat an thi. PDF minung panga hna cu an tlaih hna tiah Ayeyarwady Times nih cun a langhter. November ni 14 zanlei suimilam 5 hrawngah khan Zayatiri number 3 sang chungah PDF a ummi inn pakhat cu ralhrang thazaang 300 hrawng nih an phih dih i an luhhnawh hna caah PDF nih an kah ve hna i ralhrang lei in minung pahnih an thi. Zan suimilam 8 hrawngah suimilam 3 tluk hrawng hi kahdohnak a chuah i kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in a thimi minung pahnih an um tiah theih a si. Kahdohnak ah ralhrang. palik pakhat le thawngpetu fapa hna cu an thi. Special Underground Movement Force Mawlamyine in mipi ralkap nu pakhat le pa minung pali an zapi in minung panga hna cu hriam zunthum he an tlaih hna tiah theih a si. Kan umnak hmun hi um ti lo ti kan hngalh i zanlei ah i ṭhial dingin kan i tim dih cang. Dalan pathum nih an theih i thawng an pek hna. Pehtlai in a kan kah. Kanmah lei in minung panga kan si. Ralhrang hna thanh ning ahcun minung paruk kan tlaih hna tiah an thanh. Minung pakhat hi aho si kan thei lo tiah SUMF Mawlamyine i ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Hramhram in uknak lak a si hnuah sac ralkap 500 leng KIA sinah CDM an tuah. Ralhrang nih hramhram in uknak an lak hnu in KIA sinah CDM a tuahmi ralkap 500 leng an um cang tiah KIA nih cathanh an chuah. Palik ralkap le thiamsang pawl zong an i tel tiah KIA thawngthanhnak nih cun a langhter. Ralkap nih hramhram in uknak an lak hnu in sac kuttang rianṭuan a duh lo i mi palek ralkap pawl hna cu CDM an tuah i tlangcung hmunhma ah an i dor. Cuka hmun in ram thumnak ah i dornak nawl zong an ngah. KIO KIA nih 2021 November thla hramthawk hrawng in khan Kachin, Kachin mipi sinah Fonhnak timi program committee an rak dirh i sac ralhrang pawl cu an rak cohlan hna. CDM a tuahmi pawl kha laksawng an pek hna bantukin rian zong an kawlpiak hna tiah NDI nih cun a langhter. CDM ah aa telmi pawl cu KIA sakhan an phan i sakhan a phan kho lo Sakhan a phan kho rih lomi hna cu a himnak hmun ah an chiah hna. Hramhram in uknak lak caan thla 20 le thlakhat chungah CDM a tuahmi palik ralkap thonghra leng an um cang tiah NUG MOD, MOD nih cun a langhter. Aung La N San cu Yushin Okami he i ṭhuat dingin Singapore a phan. MMA fighter Aung La N San cu November ni 19 ah Japan miphun a simi MMA fighter Yushin Okami he an i tong lai. 2021 2022 chungah middleweight and high heavyweight weight Championship taisawmh pahnih tiang a rak comi Aung La N San cu a ra laimi November ni 19 puai ah a biapi tukmi puai ah hin i ṭhuat dingin timhtuahnak a ngeih hi a si. Ring chungah mipi pawl an lungrawh lonak dingin kan hmuhsak hna lai tiah The Yawaji Burmese ah cun a chim. A ra laimi ah thapetu an zapi he i tong kho dingin ruahchannak ka ngei tiah a chim chih. Miss Grand International Standard Winner lengah laksawng phun thum Sarah Boih nih a co. Miss Grand International 2022 ah Chin muidawh pakhat a simi Sarah Boih nih Miss Grand International Standard Winner laksawng a co. Sarah Boih hi Miss Grand International Standard Winner lawng si loin Miss Friendship Award, Miss Popularity Award le Miss Best Talent Award hna zong a ngah chih tiah theih a si. Khi hnu ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bomb puah hnawh an tong i minung pasarih an thi. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu kahthlorh in an kah caah mipi a thong renglo an zaam. Sagaing ramṭhen Khin-U peng ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu rallam an sialnak hmunhma ah mipi vengtu ralkap pawl nih tarhbawm in an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pasarih an thi tiah Lightning Guerrilla Revolution Force phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatit Media a chim. Tuni November ni 15 zinglei suimilam pasarih hrawngah Sagaing ramṭhen Yi-U peng Yuatit kum khua sac sakhan in hmailei fong in rallam a rak sialmi ralhrang pawl hna cu Khin-U peng le Seihpone khua le Tayetpin khua karlak ah hin tarbawm lungli in kan puah hnawh hna hi a si. Sac ralhrang lei in minung pasarih an thi tiah LI LGRF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Sihpawngṭhe khua hi U karlak le U karlak ah bomb lungli in kan puah hnawh hna hi a si. Sac ralhrang lei in a tlawm bik minung pasarih an thi. U Taingyin sizung ah ralhrang pawl hna nih hriamnam ngan cu kahthlolh in an kah tiah LGRF i rianngeitu nih cun a chim. Tuni zinglei suimilam 6 lei a cheu hrawngah khan i thawk in Yiu khua um sac ralkap pawl le Yuatitkung sakhan i ummi Pyisawṭhi phu pawl an zapi in ralkap thazaang sakhan ruang hna cu khin u natlak lei ah rallam sial in an kal. Mah sac ralhrang pawl nih cun Yiu lei ah hriamnam ngan hna cu kah thlorh in an kah caah mipi a thong leng hna cu ralzam dirhmun in an um tiah theih a si. Kawtong ah traffic palik a simi Singmong cu an kah thah. Thayawadi zongah sac nih khinhmi khuabawi rian a ṭuantu minung pahnih hna cu kah an tong i minung pakhat a thi i minung pakhat hliam fak ngaingai in a tuar. Taningtar ramṭhen Kawtong peng chungah nazan zan ah khan traffic palik a simi Singmong cu an kah thah tiah Kawtong peng Myukpya Tamancia Kerala phu in Bu Tamancia nih cun Hiangkung Khatit Media ah a chim. November ni 14 zan suimilam 8 i minute 32 hrawngah Kawtong peng ah traffic palik a simi cu palik sakhan in leng i a rak chuah lioah Kawtong peng Myukpya Taman Pyocia phu hna nih hin meithal in zun nga tiang an kah i a thih hi a si tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in November ni 14 zan suimilam 6 hrawngah khan Pakhu ramṭhen Tayawati District Tayawati peng chung i ummi Eikadung khua i sac khatmi khuabawi Minnan le Ceihcu khua i sac khatmi khuabawi a simi Cimit hna cu Tayawati Kaṭhan phu nih meithal in an kah hna i Minnan cu a thi i Cimit tu cu hliamhma fak ngaingai in a pu tiah theih a si. Tayawati Kaṭhan phu hna nih kah ruangah sac nih khinhmi khuabawi rian a ṭuanmi Minnan cu a hmun ah a thi colh i Cimit tu cu hliamhma fak ngaingai in a pu. Mah a hliamhma hi a fah ngai caah a nunnak caah thinphang a si i sizung pi ah an kalpi colh tiah theih a si. Pakhu ramṭhen PDF phu fanh hna le Myan Guerrilla phu hna i bawm in Nan Ṭhet Aung Sisinyi timi minbunh in sac ralhrang pawl le an leiṭang pawl hna cu nifatin ti awk in thianhhlimhnak an tuah lengmang hna tiah theih a si. Luaikaw, Wallet le Madaya ah sac ralhrang pawl cu kah an tong i 17 an thi. Kaya ramkulh Luaikaw peng i ummi ralhrang hna sakhan ah mipi thuam i hruk in riahcaw a rak chantu ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung ralbawi pakhat i tel in minung pathum an thi tiah theih a si. November ni 13 zanlei suimilam 3 le a cheu tluk ah Lawpita khua i ummi ralhrang sakhan ah Hriamnam tlingte hi mipi thuam i hruk in eidin riahcaw a rak chantu ralhrang hna cu KNDF Battalion 10 hna nih lampi ah an kah hna hi a si. Kaphnih karlak ah hin minute 10 tluk hrawng kahdohnak a chuak tiah theih a si. Hi kahdohnak hi Lawpita khua i ralhrang hna nih hriamnam ngan hna in kah an bawmh hna caah ralhrang lei in pahnih an luat. Cu kahdohnak ah MA pakhat, meithal zunkhat, kuanbawm pali, kutcheh bawm pakhat hna kan lak khawh tiah KNDF Battalion 10 hna nih cun an langhter. Wallet ah sac ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Ṭhanci khua mei a khang i mipi pawl a thattu ralhrang pawl hna cu kah an tong i minung panga an thi tiah theih a si. November ni 13 ni ah Wallet peng Ṭhanci khua ah mipi pawl a that i mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu khuachung in an rak chuah lio ah Chiatitnat Guerrilla phu le mipi ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna hi a si i sac ralhrang lei in minung panga an thi tiah Chiatitnat Chia Pyohcia phu hna nih cun cathanh an chuah. Madaya ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thi. Madaya ramṭhen Madaya peng Muiṭalan khua i a rak chuakmi ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thi tiah theih a si. November ni 14 zinglei suimilam 9 hrawngah Ṭawngci muiphuai phu hna nih i bawm in bomb an puahhnawh hna hi a si i a hmun ah minung pakua an thi tiah theih a si. Kahdohnak hi Ṭawngci muiphuai phu hna le Dawngsate phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si i Luaikaw, Wallet le Madria ah hin sac ralhrang lei in minung 17 an thih hi a si tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in. kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung Tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.